Kardom kar benglong pinya video klalo nonam che thangklong TikTok ektor mate chepadana bangphu alangli menke thare jilsong ronghang pan ong tung tum alangli video kelang penaning sing samang pi mate TikTok a video hai lasi pinige alangli ke shooting an ilu tum kar bela majalong a video men hai pinige latang so a video prak lang sinang to tangte a video le start glo nang jilsong ronghang alangli non an kar bela majalong chepadanon aramajan men ke lai kenlo selfie abang so lang majalong alangli tum chepadan rapet atum belai kenlo Prince ronghang ilis ceron pi lapen ti siring el huma lapen ru wepen monjer labang so alam dalong alang tum cepadan rapi datum milai ken lo pongko singti lilirong farpi lapen barasa bepi nantum jesong rohang ke syuting anang alama janang mo pen kolabang so alama janang se alang ke syuting kelang mien nai lo nantum komen bosong token macam ta nantum nason kaki kar biang lo pen nonam cet thangna video hai mate ektor cha sa video lang i verite nantum handshake channel usalan sakaping non lapen like taping non lapen komen mang tane gidi pinya video kelang sikang ton lo kurang